الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد وسلم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا ما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر وتمم بالخير إنك ميسر كل أمر عسير. Нилъеца буго Жалалуддин СуютӀиясев, рахӀимагьуллагь, Аль-ЖамигӀу ссагъирин абураб хӀадисаздасан данде гьабураб тӀехь. Гьебги нилъер чанго дарс буго, щив чи вугонанигин абун байбихьула бугеб. ГьанчӀ аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив бетӀер вугонаниги. Нилъер цере-цере хӀадисазги бачӀун букӀана, бетӀер вуха цо халкъалъул, цо иш кодоб босар чиха, щив бугонаниги. Обязательно кинабниги халкъалъул цо определённый гӀадамазул иш кодоб босар чи. Примералъе, лъе тӀадуги вукӀа, цинги нуха тӀадуги вукӀа, цинги сахго главан вукӀуна, цинги лъего председатель вукӀуна, доле додин щин чайиха. Ай, вехьин абулеб аварагас, бокьараб вехь. Вехь лъала нилъеда, нилъер киназго гӀиги цебегъун, дов гӀияда тӀад цо чи тол. Дов вехьаса нилъер щибаб гӀиялъ чӀудал жавабги кьезе ккола. Унтун бугони, унтун бугин абизе ккола дос, доб хваралъул жаваб кьезе ккола, дос доб кванаразаризе ккола, гьекъезаризе ккола, гӀорцӀун лъар мехалъ, къасе гӀорцӀизе рокъоги рачӀин ккола. БоцӀ лъар мехалъ досие гӀарасги кьезе ккола. Ле вехь, мисал бачунавха аварагас, вехьин абу жо, бокьараб гӀадамазда тӀад цо чи тун вуго. Додин гӀадамазул жинца жаваб кьолев. Дов жавабчилъи тӀад босарчиха. Лъеда жаваб кьен бихьунечӀо, кьезабуги бихьунечӀо, амма тӀад босулха кинацго, босарчагӀацха. Гьезда жаваб кьолинги абун. Бокьарав вехь. Гьес жиндирго рагӀияталъе рекӀкӀ гьабунани абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьанчи рищана депутатал. Депутат рищуго нилъер лъала, цинги чӀахӀияв рищулоган, батӀи-батӀиял, лъикӀ-лъикӀал, громкий-громкий лозунгал рукӀун дозул, нужее гьабги букӀин буго, гьабги букӀин буго, гьабги букӀин бугонги абун. Жакъа рищиялъе гӀоло бокьараб жо бицине, бокьараб жо абизе хӀадурги рукӀуна, депутатал рукӀа, цоги-цоги хъулухъчагӀи рукӀа. Хадуб дов жидецго обещать гьабур жо, жидецго бицунеб букӀараб, жидерго доб программа, доле долъие рекӀкӀ гьабун досха. РекӀкӀ гьабуна, гьабичӀо доб. Хадуб обещать гьабураб гьабичӀонаниги, депутатасул жиндирго гьабизе кколеб хӀалтӀи букӀун. Йиго депутатин абураб рагӀиялъул магӀнацин лъавар чи, цинги депутатлъунги ун, цо кӀиго-лъабго гьалмагъаса, цинги дус чан лъугьараб кандидатуранги абун, дове кандидатураги лъун, дове вищиги вищулев чи, доса жиндаго депутатас щиб кколин лъаларо, цинги халкъ щиб кколеб, халкъалъул избранный властаде вугев чияс цӀар буго депутатха. Цинги дос къабулабизе кколел законалги, дура бюджеталги, гьаниб нилъер росубазани, 10 сон буго нилъер росулъ, цого 10 миллион нилъер сахлъагӀалалъул бюджетха. Доб бюджет жеги цӀикӀкӀинабичӀо, цӀикӀкӀинабизе лъалел депутатал рахъинчӀеги. Гьеб буго цо машинаха, цо джип машиналъул бюджет гьанжо буго, нилъер сах лъагӀалие, нилъер бачӀунеб, цинги сах росде биччараб гӀарацха. А цоги-цоги росаби рихьун лъеда, цинги росу бакьулъан кискирги асфальталги тӀун рукӀуна, магӀарухъ гьаниб дуба бихьула, гьаниб дура гьарур хӀалтӀи рукӀуна. Дулъухъ балагьу гьечӀо. Вищан цо чи депутатин абун лъан дов чи. ТӀокӀ дов чи вихьула-вихьуларо, ахӀани дов сессиядеги вачӀунаро. Гьеб жо буго рекӀкӀабиха. Цо чияс тӀад босан цо жо, нилъер рокъос кколесда дов вехъерхъун вачӀара, дус бос кколин абун, цохӀо дус потис гьабиз кколин, тӀокӀ гьабиз кколари. Дос нилъ рокъос рехъерхъун рачӀуна доре избирательный участкабиде, цинги дид кьез кколин жо кколесин рокъо-рокъо хьвадула, жинца хӀалтӀи гьабиз бугинги абунха. Халкъалъ вищичӀо, дос халкъалъ жиндаго вищизаву. Лъун кандидатура вугунха. Жив вугила цӀакъав, цоги депутаталгун, цоги лъуразулгун гӀагарлъунго барщиги барщун. Гьелев чияс рекӀкӀ гьабун нилъецинги, хӀалтӀув чияс. Доб рекӀкӀ гьабуна, ункъо сонги ана, дос расгиги гьабичӀо, досда ккан цинги тӀас кканин доб, тӀас ккечӀо. Аварагас щиб абун, аварагас гьеле гьев чи жужахӀалъ вугин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьа, жанив ккечӀого ворчӀан дов чи, турмаялъ ккечӀого ворчӀан дов чи, досда ккан цинги тӀубанин добинха. ВорчӀунги хутӀуларо, дов ункъо сон дос расги гьабуларо, хадус ункъо сонатги довго чи балагьируца гьавула. Нечедги нечоларо дов. Йиго, дуниялалда ворчӀо дов расги гьабичӀо, амма ахираталда ворчӀо гьечӀо. Аварагас абулаха, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьев чи жужахӀалъув вугил. Гьеб жо гьитӀинаб жо гуро. Дос абизе бегьула, жинца гӀараци жиб бикъара, цинги. Щай дос рикӀкӀабун? Дос жиндирго лъалар хӀалтӀи тӀад босана, жинхъаго бажарулареб тӀад босана, жинхъа бажарулеб жинца гьабиз бугин абун, гӀадамазе къотӀаби гьаруна. Цинги долъие хиянатлъи гьабун. Доле дов аварагас абулеб чи жужахӀалъ вугин абулаха. ТӀарикъаталъул машайихзабаца, тӀарикъаталъул гӀалимзабаца абулаго, «كلكم راع», щивав чи вехь вугин абураб жо, дов вехь бугила нилъер рухӀ. РагӀият вугила нилъер щибаб лагаха. Ай вехьаса жинда гъоркьуге рагӀият данде бачин кколеб гӀадинан, нилъеца доб рухӀ бацӀцӀадабизе кколила, нилъерго киналниго логби данде рачине. Данде рачин буго, шаргӀалда рекъон нилъеца дол хӀалтӀизариха. Бер, кӀал, гӀин, черх, квер, сагьабго жо, шаргӀалда рекъон, шаргӀалъ бахъараб жо гьабичӀого, жинхъаго дол гӀенеккизариха. Ай рухӀ бацӀцӀалъула нилъер зикру бачараб мехалъха. РакӀ бацӀцӀалъула, рухӀ бацӀцӀалъула зикру бачараб мехалъа. Доб зикру бачун, рухӀ бацӀцӀадабун, доб рухӀ бацӀцӀалъараб мехалъ, долъ цоги-цоги лугбиги дол мунагьазде риччаларила. Гьеле гьеб бугила долъул цоги магӀнаха, ай тасаввуфалъул агьлуялъ долъие кьураб цоги цо комментариябиха, долъие гьабураб шархӀ гьаб хӀадисалъе. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щий чӀужугӀадан йигонаниги жий хун, долъие лъабго лъимал хвар чӀужугӀадан йиго. Щий чӀужугӀадан, жиндир лъабго лъимал хварай чӀужугӀаданха. Гьанже балугъад рахиндел абулего. Нилъер лъала кутакалда захӀматаб жо буго лъимер хвейиха. ИчӀго моцӀалъ цинги чохьониги баччун лъимер хвар мехалъ, нилъер умумулъго аби буго, рекӀел бухӀи чиясда бихьуларила жиндирго лъимер хун гуронани. Дов чиясул эбел-эмен хва, цоги гӀагарлъи хва, доб мехалъ доб ракӀ бухӀи, доб рекӀел бухӀи, керен бухӀи букӀунарила лъимер хвар мехалъ гуронани. Доле лъабго лъимер хвана чӀужуялъул. Ай, дудас сабру гьабун чӀар чӀужугӀадан. Гьеле лъабго хвараб лъимер гьей чӀужуялъе сабруги гьабун чӀана, мумин чӀужугӀаданги йиго, жужахӀалъе пардавлъун чӀелила. Гьанже гьикъула аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, кӀиго хварай бичасул авараг, долъие жого букӀунаребищила? Аварагас абула, кӀиго хваралъеги гьеб гужун абула аварагас. Цинги гьикъулаго, цо хваралъе букӀунаребищила? Аварагас абулаго, гьеле цо хваралъеги гьеле гьеб гужун абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Ай сабруялда чӀанани, лъимер хвей, додан кӀуди балагь чияс тӀад биччар мехалъ, доб балагь Аллагьасдасанги бихьун, доб кьолевги Аллагь, босулевги Аллагьин абун ракӀалги къотӀун, кинабго Аллагьас тӀамун тараб «إنا لله وإنا إليه راجعون» абун, доле гьеб жолъ пардавлъун чӀолила жужахӀалда цебе. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щий чӀужугӀадан йигонаниги, долъул кӀиго вали вугонани. Гьей чӀужугӀадан рукъа кьезе ккани вали къваригӀунха. Вали ва эмен. Эмен гьечӀони кӀудиэмен. КӀудиэмен гьечӀонани, дуре рачӀуна вацал. ГьанчӀ эмен цо вукӀунха. КӀудиэменги валилъун чӀолев цо вукӀун, инсуэмен вукӀуна, эвелъуэмен вукӀунаро. ГьанчӀ эменги гьечӀо, инсуэменги гьечӀо. Долъул вацал рукӀин бегьула гӀемер, долъул имгӀазаби рукӀин бегьула гӀемер. Гьанже хвана долъул росги, цоги рукъазе ин бокьана дой чӀужуялъе, Цо имгӀалас кьун дой рукъаде. КӀиго вали вуго, ялъун кӀигос гӀемер вали вуго цо чӀуялъул. Цояс рукъа кьунани, оедав цеве ккарав валилъун чӀун авул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ТӀоци ккаравха, доле дов валилъун чӀолила. Щив чи вугонаниги жинца цо жо бичарав чи, чи цо-цо букӀуна, клиент кӀиго вукӀуна, цо-цо жоялъулха. Клиент щуго вукӀин бегьула. Чияс Авитод хъван букӀуна, цо жо бичун вугин абун. Чанго чияс хъваз бегьула досеха, гьале жинца босила, жинца босила. Цо-цос ав жив вачӀин вугин абула. Гьанчи гӀемерисел Авитода къайбичвацас абула, вачӀин вуго лъаларо, вачӀинечӀ лъаларо, дица бичиз буго тӀоци диз аскӀов щвар чиясе. Ай, договор гьарувар. Жагурлъу вачӀин вугин абун цо чи вачӀун чӀолила. Цинги гӀемер бихьар жо бугила, гьале бос вачӀин вуго, гьале хӀанч вачӀина, цинги цо гӀарац рехун тела гьадин абун, цо клиент тӀагӀунел цо заманасаха. Ай, тӀоци бичарасе букӀун абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ТӀоци цо чияс къотӀи гьабуна, досие довги бичана, лъан досул ккандул товарха. Ай, буго цебе ккани, цебе ккарасе букӀунилавха. Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, щив бусурманчи вугонаниги, жинца Аллагьасул нухда цо чӀор речӀчӀана. Ай, гъазаваталда вуго цо чи, цинги гьаб заманада, цинги чӀор речӀчӀунанги кьвагьулеб жоха. Лъица гула кьвагьаниги Аллагьасул нухда. Лъица чӀор речӀчӀаниги. Гьеб жо дов чиясе щва, дов чияс щугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Айн чӀор буха, цинги цо 100 метр аскӀов чияс речӀчӀулеха. Ай, чӀор речӀчӀиз ккани, дов тушман уже вихьула кӀадокӀин кко. Дов чӀор щолеб гӀадма кӀадокӀин кко дов тушман. 100, 200 метралъ лъикӀ чӀор тӀугунани. Доб 100 метр аскӀов вугев, цинги чӀор биччан хадув, щезги доб чанго секунд бахъунлъул, щезги бегьула дов чиясда, щечӀго вукӀин бегьула. АскӀосан ин бегьула, щечӀго вукӀин бегьула. Бугун гьас доб речӀчӀун бугелъул, Аллагьасул рахӀматалъ, Аллагьасул цӀобалъул гӀатӀилъиялъ, дов чиясда щва доб, дов тушманас яги щоген абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Гьесие гьелъул кири буго, жинца цо лагъ тархъарагӀанасеб кири. Гьанже лагъ тархъи буго диналда жаниб кутакалда кӀудияб кири бугоха. Доб мехалъ гӀемерал лагъзалги рукӀун, цинги дов тархъи кӀудияб кири бугоги букӀун, хӀатта гӀемерисел кафаратал, цинги шаргӀалда ругел кьезе кколел, доле додо бищун цебе букӀуна, цинги лагъ тархъин абунха. Дол лагъзал киналго тархъун рукӀинха. Доле лагъ тархъигӀанасеб кири жо бугила, ле чӀор речӀчӀарав чиясе. Щив чи вугонаниги, абула аварагасинги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив херлъан дов чи, гьанчи, хъахӀрас баккан дов чиясда, Аллагьасул нухдаги вукӀун. Гьанчи доб мехалъ бусурбабазул рагъал байбихьар мехалъ, бокьар хӀукумат бахъун хадуб, уже дуба хадус хӀукумат бахъилде дуба граница букӀун. Доде рибатӀин абу. Ай, капурзабазго, бусурбабазго кьо граница букӀун. Додина границаби цинги чанго сонабазги хутӀул. 100 соназги хутӀул дол, хьихьи кколел рукӀуна дол границаби церегиха. Доде рибатӀин абу цинги, дол рибатӀал хӀакъалъулъ, цинги цо къвалъи рибатӀалда вукӀунев чиясе гьадинаб кири букӀунан аварагасул рачӀарал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемерал хӀадисалги рукӀун. Додин бакӀалда чанго сон бал бегьула цо чиясда, граница хьихьун дова вукӀун чиха. Или йиго цере-цере асхӀабзаби, табигӀунал, дуда гъорлъ чагӀи рукӀана, жал къватӀир рахъарал, цинги 10-ги 20-ги сона нахъ руссинчӀел. Ай, кидаго рагъу ругелха. Дозул гӀумруги инаб буго, исламалъе гӀоло рагъу бугоха. Нилъерго имамзаби лъала, цинги имам Шамил лъала. Имам Шамил ахикь хӀалтӀ вукӀар чи вуго, тӀосе ахӀи рагӀана, цинги ислам къо ккун буго, исламалъ рагъал чагӀи къваран ругин, амма къватӀив вахъан дов, тӀокӀ имам нахъвуссинчӀо. ВатӀана тӀокӀ имам вачӀинчӀо, дов важит гьавизеха. ГӀумралъ вагъиго вагъана, херлъун хадув дове Россиядги ана, довасан цинги хӀиядги ун, дова Мадинатдаги вукъана, рахӀимагьуллагь. Ай, додинан херлъан дов чи, гӀолохъанго вахъан дов къватӀиве, херлъан дов чи. Гьеле гьеб жо гьесие нур бугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. РакӀалъул нур вукӀа дов чиясе. Ай, досул доб хъахӀлъи, анцӀ то чи вукӀуна, доб херлъи берцинавха. То чиясда нилъер нурин ав нур бихьичӀунаниги, чияс тӀада, нилъер то берцинлъи бихьо, то хер чи вукӀуна, то хъахӀ мегежи кӀун, то берцин бихьун, нилъер кинаб дов берцин бихьо дов чи. Дов жо нур бугин абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, досие хъахӀ мегежи кӀун нур бугил довха. Щив чи вугонаниги жинца цо бусурунав чи, лагъ, жинца тархъанавурав чи абулев цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ХӀакъ бицун кӀаха, дов кутакалда кӀуди кири вужо бугин абун. Гьале гьанив абул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьев чиясул щибаб лага рикӀкӀун. Нилъер тӀачан лага бугин, нилъер рукӀунщин лагаха. Щибаб лага рикӀкӀун, дов тархъарасул щибаб лага цинги Аллагьас цӀадудаса тархъулила. Гьеб буго, доле дов тархъана, досда бугищинага дов тархъас тӀадги букӀуна, доле дов тархъиядалъун Аллагьас дов чи жужахӀа тархъулила. Щив чи вугонаниги абулеб цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жив как базе вахъун, как базе вахъараб мехалъ жинца каки чуризе нилъер иццал рухъ гӀанчкиназего. Цо-цо ицц ахирзаман нилъер лъинги гьечӀо, нилъеца гъадрин чуризе кколалъун, баналъ чуризе ккола, цинги гулгума чуризе ккола, нилъер цо уже захӀмат букӀун доб. Лъим баччизе ккун нилъеца. Толе лугъуб движение гьабурчиха. Каки чуризе, как балде цебе. Гьав чияса, цинги каки чуризе лъим хӀадур гьабуна, движение гьабуна гьав чияс жиндиго, гъадару балагьана, цоги гьабуна. Гьев чи кинабниги мунагь хатӀаса Аллагьас вацӀцӀадавула. Ай, гьасул кинабниги мунагь чурана, лугъу каки чурун лъар мехалъ, гъов хӀалтӀиги абун, Аллагьас гьев чияс мунагь чурун абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀисинаб мунагьалха. Гьев чияс цинги как банани, Аллагьас гьев чиясул даража борхизабун абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Анчив кьижанани, какиги чуран гьав чияс, какги бана, анчи кьижизе вахъан. Каки чурада кьижизе суннатаб буго, хирияб буго. Дов чиясе кири хъвал букӀуна. Нилъер кидаго каки чурад вукӀин лъикӀаб буго, щайгурелъул каки чурун вугеб мехалъ чи, дов бугегӀан мехалъ дос расги гьабу гьечӀони, цо кири бачӀин-бачӀин букӀунел. Анкьизе вахъан, бусад вахъан цо чи, каки чурун, цин каки мунев чи кьижана абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гьев чи сах-саламатго кьижарав чи вугила. Ай, балагь къварилъадаса цӀунун кьижарав чи вугин абула аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. ХӀатта гьав чи хвананиги, гьав чи вукӀуна каки чурада хварав чиха. Ай, каки чурадаги кьижун. Лъала, кьижар хӀасанчияс каки чура бихху. Чанго секунда кьижанигиха. ВукӀунаниги, дов чи вукӀуна каки чурадаги кьижун, жив ворчӀизегӀан гӀибадат гьабула вугев чилъун. АлхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.